Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 4. Wir sind hier mit dem Niko Bellic unterwegs und haben jetzt gerade hinter uns die nächste Mission bekommen, die wir jetzt auch gerade machen. Oh, das ist einer über den Haufen gerollt worden. Wir haben in der letzten Folge ja im Roman müssen helfen mit seinen Kreditheinis und jetzt schauen wir mal, was bei dieser Mission passiert. Aber let's go. Come on, Daddy, what's your problem? I don't have problem. You do. Don't be a dick, man, come on! Where's your Russian friend now, huh? He's not my friend, he's Huh? my loan shark! Huh? Stop this! Huh? Who are you? Get out of here. What? Yes. Huh? Ah! Ah! My arm! Oh! What about you? Help me! Help me! Come on, Tupac. Leather! Help me! Get out of here now. And if you come back, I'll kill you. You understand? You forgot this? You Albanian pricks? Strong. Shit, Niko. What did you do? He was going to stab me. Now he's going to kill you! Fuck him. Look at this mess. Screwed! Again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging four women? It's because of shit like this! Assholes threatening Shut me! up. Oh, great. Mallory. Hey, beautiful. Huh? Yeah, great. Listen, I'm having a bit of a problem at the office. I can do it. Niko can do it. Huh? And what? Well, why would you want me then? Well, screw you then. Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Can you go pick her up at the Hove Beach subway station? Yeah. Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date. Fuck you. Oh, man, look at this crap. My computer and everything. Ja, das ist jetzt so ein bisschen suboptimal gelaufen. He? Und jetzt müssen wir im Roman seine Freundin und eine Kollegin holen. He? Das ist ja dann da die Michelle, die kenne ich sogar noch, oder da, die weiss ich noch, wer das ist. Das ist nachher im Niko seine Freundin da. Die sind wir mal gescheit zu der U-Bahn-Station hinterher, oder zum... Was ist es? Mal, ich denke, hat ja nur U-Bahn. Die hat nicht so eine normale Bahn, oder? Oder eine Bushaltestelle, oder was ist es? U-Bahn, hä? Ja, sieht aus wie eine U-Bahn. G, Hupe, okay. Get in, ladies. Hey, Niko, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up. This is Michelle. Hi, how are you? This My is place over on Michelle. Milwaukee Avenue. Alles klar. Hey, Michelle. So, let's go. Düsen wir zu der Michelle ihrem Apartment. Not exactly what I expected. Ist ja krass, wie ihre Köpfe hin und her wackeln hinten. Also wie sie so die Bewegung machen. Mallory, stop Ich glaube, es im it. GTA 5 nicht so. You guys, you're both single. You're adults. Take a number, Niko. Hey, I'd like to see you again, Niko. You look like that kind of guy I want. Oh. Jumped off the boat, Niko. Handsome man like Ist das auch so, dass das explodieren, wenn sie auf dem Dach liegen? Ich glaube es nicht. Da hat es aufgehört gehabt. Aber man kann die Autos nicht drehen, das weiss ich noch. Like Michelle. I'm easily impressed. Thanks for the lift, Niko. Der Niko. Thanks. Give me a call sometime. See you soon, Michelle. Where decision making. Oh Mann. The fuck ist jetzt das noch gewesen, ey? Zu meinen Kleiderladen noch? Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much. I know just the place for you. It's on Mohawk in Hall. Go and get something a bit more 21st century. Alles klar. Dann holen wir uns mal neue Klamotten. Mal schauen, was es so für Outfits gibt. Also da ist schon relativ recht übersichtlich, was es so für Kleider gibt. Es gibt, ich glaube, nicht so Spezielles. So, gucken wir mal. Zahlreiche Bekleidungsgeschäfte. Okay. Sicher mal zuerst einen Jeans kaufen, oder würde ich mal sagen. Statt immer da. Jetzt haben wir die Jeans. Oh, aber da. Wie kommen wir zurück? Aha, ihn wegzulegen. Okay. Zum Glück kann ich relativ schnell in Lade-Dings. Da geht es jetzt so Ewigkeiten. Das sind ja alles Trainer. Also sind sogar die, die ich anhabe, die ich hier wieder kaufen. Haben wir da noch so für Hosen? Arbeitshose. Ja, komm, wir nehmen mal die 24 Dollar. Und jetzt ein anderes Oberteil. Jacken. Es ist so kalt in Dings. In, kann ich sagen, Liberty City. Es sieht einfach alles irgendwie. Oh, jetzt habe ich es gekauft. Scheiße. Ich wollte gerade sagen, es sieht irgendwie alles scheiße aus, aber ja, jetzt habe ich es gekauft. Ah, Sonnenbrille noch. Aber die verliert man, glaube ich, wenn man einen Klapfengripp bekommt. Darum weiß ich nicht, wie schlau das ist, wenn man die Sonnenbrille einfach behalten. Also, Sonnenbrille kaufen. Na, scheißegal, komm. Kaufen nicht nur Brille. Wir gehen raus. Yes, goodbye. Yes, goodbye. So. Also, jetzt haben wir Michelle ihre Nummer bekommen. Und jetzt läuten wir Roman an. Und dann würde ich mal sagen, wir müssen wahrscheinlich auch wieder zum Roman gehen für die weiteren Missionen. I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country, though. We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle, classy girl for your arm. You should definitely keep dating her. Ага, привет, дорогуша. Okay, muss ich jetzt eher anrufen, der Michelle, oder was? Muss ich jetzt der Michelle anrufen? Er hat gesagt, ich soll sie daten. Hey, Michelle, it's Nico, Roman's cousin. Oh, hi. How's it going? Good. Now, I was wondering if you wanted to go out with me sometime. On a date. Yeah, sure. That could be fun. Yeah, I'd like to get to know you, Nico. Why don't you come over to my place whenever? See you soon. I'm on the way. Leo, Spider has me cornered in the court, under the L train on Firefly. What does he want? Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off. Can you? Come on, guys. Let's be reasonable. Okay, wir gehen jetzt zuerst mit der Michelle aus, weil der Roman kann warten, der hat uns ja schon ein bisschen verarscht die ganze Zeit. First Date kommt jetzt. Coming. Who is it? Hey, it's Nico. Hey, I'm just finishing my hair. Come in. Thank you. I'll be with you in a minute. Did you just move in? No. Why? All your stuff is new. Some even still have tags on. Yeah, well, I like things clean. I can see that. But everything is new. Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. OCD or something? Oh, So, where are you taking me? You look good. Oh, thanks. I don't know. I'm new here. I thought maybe we could go to the fun fair. Yeah, great. Let's go. Love the fun fair. Actually, we call it carnival here. Just a little difference. Whoop-de-doo. Okay. Awkward. So, ist das jetzt ihr Auto? Ja, voll. What do you like Ich glaube, to do? Michelle hat doch ihre Möbel alles geklaut, ey. I like to keep active, I guess. Sports, Oh. working out, Ups, things like da habe ich that. das Auto I'd like to geschlossen. know about you, though. Und was ist denn da für ein Stau los? Yeah, maybe another time. So, dann gehen wir mal an den Jahrmarkt. Der weiss ich sogar noch, der ist zu. Uäh. Holy shit, da ist schon wieder ein Unfall. Mein Gott. Sorry, lady. What the fuck? You know, the carnival isn't open this time of year. I don't know if it would pass safety regulations anyway. There's a bowling alley over on the boardwalk. Why don't we play a few frames? Cool. Let's go bowling. Also komm, los, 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 los. Du bist ja sportlich, oder? Dann säckeln wir mal eine Runde. Come on, Michelle. Come on. Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while. I'm kind of lonely here. Es würde mich gut angucken, wir einfach noch hinten nachher säckeln. Kann man doch endlich säckeln? You're the local. I'm not a look. Here we are. This will be fun. Let's play a few frames. We have a lane open for you. Such dir eine leere Bahn. Ah, Oh, the Midwest. You probably know more people here than me. More assholes. Wie tut man bowlen? Da muss ich schnell schauen. Position, Maustaste bereit. Bereitschaftsstellung zu gehen. Okay. Oh! Come on, Alter, nicht schlecht. Wird jetzt schwierig werden, noch ein Spare zu zahlen. Wenn ich jetzt feste tue, das ist schwierig. Wenn ich feste tue, dann nachher fliegt er auch schnell die Kugel. Rüber da, so. Hallo? Hä, das ist verdammt langsam jetzt. The fuck? Gut, Schuss des Gegners überspringen. Oh mein Gott, sie hat mich abgezogen, Mann, da. Holy shit. Oh, der kommt schnell. Oh mein Gott. Weggestrikt, Alter. Was hat einen Spare gemacht? Das ist auch nicht schlecht. Du. Strike! Alter, wenn ich sie fertig mache, man, keine Chance hat sie. Alter, da geht noch meine Matte kaputt, ey, wenn ich so fest tue. Strike! Alter, ich wünschte, ich wäre im echten Leben auch so gut im Bowling, Mann. Ah, come on, Alter. Wir tun jetzt wirklich schnell kurz Bowling. Ich weiss, man könnte es eigentlich überspringen, aber ich finde es gerade witzig. Spare. Wie die zwei auch die gleiche Animation haben. Darf sie auch noch eine spielen? Oh. Ah, scheiße. Du hast das Spiel gewonnen. You're good, Nico. That was fun. Will you take me back home now? I'm not going to make you take the subway. Let's go. Also ich weiß nicht, wie du da kannst lustig finden, wie ich die gerade fertig gemacht habe, Michelle, aber egal. Los, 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 los. Du machst schon Sport, hast du gesagt. Come on. Alter, ich würde so den Arsch ins Haar, Mann. You don't know many people here in Liberty City. No boyfriends or husbands or anything? No, I guess I'm married to my job. Well, what do you do? What do you do? Come on, I asked first. I work with Mallory. What do you do exactly? Steig ein, komm. You're a hard girl to talk to, Michelle. So what are you doing here in Liberty City, Nico? What's anybody? So, also da fetzen wir Michelle wieder I think zurück. you do. There must be something that made you leave your home. Ein Futon. Roman's bullshit. Wie viele Autos das es da gibt, die einfach genau gleich übernommen worden sind in GTA 5. Witzig. Nothing else Ist mir jetzt gerade aufgefallen, ich bin dort im Futon durchgefahren ist. More to this place? I'm not sure yet. Du, du. Turn I'm not left. used to this type of driving. Du, du. Turn right. Jetzt kommen so ein paar Sachen, wo ich mich wieder daran erinnern kann. Das finde ich witzig. So. That was nice. I'm really interested in seeing you again. Yeah, that would be good. I'll give We you a in, call. boys. We Please in. do, Nico. See you soon. Ja, verpiss dich jetzt. So. Also, dann haben wir da das Date gehabt mit der Michelle. Und ja, da würde ich mal sagen, dass wir in der nächsten Folge dann zum Roman gehen. Der ist ein bisschen der Scheisse, scheint. Mal schauen, was dort passiert. Und ja, da würde ich mal sagen, besser mit dieser Folge von GTA 4. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach im nächsten Part wieder. Roman, du musst jetzt warten. Bis dann sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao.